onom ari nari asa dabo pesta paskai sahak ma Jesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus sian namate jadi dia pulina sida ma di si panganon di ibana si Marta do makubasi si Lazarus ma sada dongan na mangat di si. Jadi sada sian akka si seanna si Judas Iskariot na naing majeheon ibana maddok buasa so ginadis mia i arga 300 hupang bain si leon-leon nian di akan napogos alain dada napogos sinarihonna umbain na ni do ibana songoni panako do ibana tahe diusung do asi-asini halak aitu ibana di pasahat puroi. Itap na tarbaesa do na niulanay na majoloani do ibana mamiyahi pamataku songon di na mananom si tutudo na hatako tuhamu manang di dia dilihat portibion di jamitaho muse barita na ulion hatahonon na do nang nabinahen nai gabe baritana. Dungi torang ni ari nai di bege halak na torop naro tu pestai nanaing Roma Jesus tu Jerusalem jadi dibuat nasida ma aka mare-mare laho manomu-nomu ibana uhu ma jauh-jauhon hosianna pinasupasu manaro marhite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Jala halak parise doho deba nasian na toropi madok tu ibana orai atong akka sisiami guru alai ninna ma mangalusi hudok ma dihamu out mauhom nasida ma joujou akka batu.
Alai dibongoti si Bolisido si Judas na Margoar Iskariot sahala sian na 12 gabelaho maibana martutup doho aka situa ni malim rapon aka panungganei manang dia dalan na pasahaton ibana tunasida. Alai di ari parhubason parjolo di pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma patureon nami diho panganon paskai di pangido roham gabe di dokma laho mahamu tuhutai manopot sianu dok hamu matu ibana tona ni gurui na dapot nema tikiku diho ma au sorang laho mangan paskai rap dohot siseaku. Jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pergijang sada na labas na tipa ni hebangan disima paturehamu dihita jadi borhak masih seanna dibongoti mahutai jadi jupang nasida matutu songon nani dok nai gabe di pature ma paskai asa dung bot ari Roma Yesus doho na 12 jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus sian namangani ditangkal ma ulosna dibuat ma basahan ditapol homma tu ibana diuseho ma ae tu sabong dungi diburi ma pak ni akka sisianna diapusi ma dohot basahanna ditapol hon nai. Dungi sahab ma ibana tu si Simon Petrus jadi di dok ma madok ibana tungho ma ale Tuhan mamuri patu dungi nina Yesus ma mengalusi ibana dang dia tu si ho pabenaku na tu ho anggon waeng musepe boto omui dung di dok si Petrus ma tu ibana matua tano on dang buriomu patu dungi nina Yesus ma mengalusi ibana molo so burioku ho dang partohap ho diahu. Ai ditanda do si pasaha ibana umbaen di dok dang saluhut hamuyas asadung diburi Yesus pat nasida dipake mamuse ulosna hudul ma ibana di dok ma tu nasida ai dia tu si hamu do pambaenak ki tu hamu di goar hamu do au guru do Tuhan jadi ture do di paddokmu di si ai ido a tutu
asa molo au tuan jala gurumuna mamuri pakmuna tamanang hamu marsiburi pat ai sitiruo do huleo tuhamu asa dibain hamu songon naung hubaini tuhamu na tutu si tutu di na hudok o tuhamu dang na ubbalga anak somang sian iddukna dang sumurung suruan sian na marsuru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangulahosa kor gabungan.
Jadi dinamanganina sida nina Yesus ma, situtudo na hudok o Tuhamu, sada siak kamu naeng pasahat tonau. Dungi marsak situtu mana sida, gabe dipadok be matu ibana, dan tungawi Tuhan, alainin na mangalusi. Ia narap dohot au manurdukot tanganna tu parikauan, ido na pasahat tonau. Tong donian ujung ni anak ni jolmai songon na tarsurat, hian alai marjea do halak nambah sahaton anak ni jolmai. Jadi di pajonok matu labung ni Yesus maddo tu ibana Tuhan isei gabe dia lusi Yesus ma ia tu si huleon na satopi na husornoponon ima ibana. Jadi di sornopon mas satopik dilehom matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung dibudduti dibongoti si bolisima ibana dungi didok Yesus matu ibana humatok ma ulaon si ulaonommu asa dung dijalo si Judas na satopiki pitor lao do ibana tu balian alai borngin ma ujui. Kor paduan suara Ester.
Jadi dinamanganina sida dihidak Yesus ma roti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di parlehom ma tu akka sisianna huhu ma di dok jalo jala pangam hamuma dagikku doon dungi dihidak ma panginumani di dok ma mauliate di lehom ma tu nasida huhut ma di dok jalo jala inu pamuma mudar hudoon mudar perpadanan nani useon humokop hamu baen hasesaan ni dosa alai hudok ma tuhamu nasotu pabe inumokku olak nion sian parbue ni hawangguri saha rodi arisogot disima inumokku na ibaru rabdot hamu di harajaon ni damang. Dungilah madapoton huta Jerusalem saha manasida tu sosor bet page mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna na dua halak ninnama laho mahamu tu sosor na di jolo munaan mamitor juppa kamuma disi tabat halode sada rabdohon anakna har-hari jala togu hamu mai tuau. Dungi lahoma akka sisiani patupahon na nidok ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida mahalodei dohot anakna. Dia pehom maulos nasida tu dalani. Nadeba nari manaliki akarating ni hau. Jadi dipaserakot tu si. Kor NHKBP.
tangiang pangodianon. Martangyang makita mauliate madiho alituhan de bata didinggan ni basam napatawhok kami di obason maraningot pambahinan mo di pakokopom mo di hami dinaroho kape cholma jala mamulus portibion patupahon nakahalongangan patadahon harajom mo dito ngatongan ni portibion jala pola dos sahat tu na mga dupi haliaw siya ni bagi ido na huingot hami alituhan di bornginon marhidi-hidi pertangyangan pasyon di borngin na parjulo nung nga hupayuti hutami barita panaunommi saya jari mahami makanguluhon pakokopommi suan may tibagasan roha haporseaon nagpakirimon nami alituhan de bata sa dauma siyak kami akaroha jehe alaya karoha na uduk serep dito nga to nga ninguluon makanguluhon pakokopommi naropaluaho kami jala taruli mahami di asini roham pasu-pasu matuhanak karuas ni huriam dia kaya nakon na meti burmagudang singa jangumur sitok kapanahiton suak sungoni mariak kana marsikola lehonom mu bisuk hatawon patas ni roha nang diak kana kuliah pe terlumubi diak kana mangadupi ujian say hodo na patauhon na sida mangadupi ujian nakka nanidupan na siday gabi buy marhamonangan na sida apalatongon di bagasa sadaryon diak kaya nakommo di na mabigi kahasil ni seleksi penerimaan mahasiswa baru diak ka perguruan tinggi negeri nadong di bangso nami bangso Indonesia diak ka na marhamonangan na lulus na sida say totong malehot Tuhan patas ni roha jala benget na sida diak ka manguduti diak ka parsikolan na diak ka haruna so tulus dope papos rohana unang luas na sida madili say sari honom mudak kangulo ni anak kom mutuak ka na duminggan jala totong patawam mo na sida mamili akadalan hanguluan ni pasu-pasu matuhanak ka na toras mga jari manugunog akanak ko na sa marparangi na dinggan marparangi hatiuron suang sungoni maganup keluarga ni ruas ni huriam sa totong ma hatamisuan di ganup bagas ni ruas ni huriam asa tulus songon akka pangajarion haporseaon dito nga to nga ni ganup bagas songon odolan ni tahun transformasi di tahun 2020 nomon alituhan de bata hodo napatongon diaka dalan ning ulu pasu-pasu ka parkarijuan ni akaruas ni huriam patuduhonom mo Tuhan ulaon diak kanaso dapotan parkarijuan dope ajari marbengek ni roha diak kanong taruli pasu-pasu suak songoni manang diak ka anak do boru ni huriam diak kanong tuk umur na diak kanaing mga luluis si rokap ni tordina hodo Tuhan napatongot to ni dito nga to nga ningiluna suak songoni mali Tuhan Jesus Kristus diak kana dibagasan pakirimon ni roha di pasu-pasu peranak konon
Horo na mga lusiak kilihilik tangiang Pangiduan ni ruas ni Huriam. Tinggil maholi Tuhan, di na mabigiyak kaalu-alu doho ilihili Pangiduan niya karuas ni Huriam. Na dibagasan persahiton na pihak di rumah sakit na dirawat di pature-ture nang ditonga-tonga di ganuk bagas. Horo na mga leon hay pason gugwa pehot tangamu na badi pihuk makasay kali di pamatang siyan na sida. Tugu-tugu maka na matua di hatuan na iring-iring totong laka na sida. Pasu-pasu mahami diak kana niula di tangan nami. Di tonga-tonga di bagas diak kaulaon na meragami. Partiga-tiga pangajari kapengusaha wira swasta. Aparatur sipil negara nang diak kana mangulape di tonga-tonga di bangsoon nang aka na diduru ni bangsoon. Homa Tuhan na mamasu-masu sa luhut na. Pasu-pasu masaluhut na Huriam. Terlumubi di namar ningo pabahinammu, di panaunonmu, di naung roho gabi colma jala tersilak kuali Tuhan debata. Say sungguli maka paraladong makobasi di akapakobasion na dumenggan di tonga-tonga di Huriam. Marsangak marmulia magwarmo marhite-hite di akapamujio tangiang suak songoni nang dihatam nau saur tu tonga-tonga di ruas ni Huriam. Pasu-pasu mapamaret tanami. Asa diuluh bangson di bagasan na marhabiaram midaho. Jala di buah bangsot tu bagasan hademakum. Dausian hapugusun, dausian hamokuson. Alai totong ma, tau mamikiri asala Jepang di hademakon di tonga-tonga ni bangso nami bangso Indonesia. Ali Tuhan debata. Hodo totong manungguli hamen ang diari marsugut di napayutihut di pasyon padua hondo patuluhon. Jala molope noduk sidong di pertanyaan pasyon na parjulon. Di namulak bihami tutong-atonga di ganuk bagas nami. Ramoti sa luhut na. Di bagasad nami do sonang ni roha. Daumara kabatabat tahitahi na jahat. Suwak songoni mali Tuhan debata. Bahinom mudo pornginon kapi porngin pangalapan gogo pasu-pasod di hami. Pahipas sami di nadungo marsugut di namangulak kasulon nami. Berhatamu di bagasan las ni roha. Tuhan, orasi mahamisya dosa pangalusyon namin. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Asini roha madihamu dohot dame nasiat Tuhan debata ama. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di
hamu akka amanami inanami suasongoni nang yanakon nami na poso bulung sikola minggu turpuk jamita na pataruhok kita dinalaho mangauhon panaonon di Tuhan Yesus di pasyon na parjoloon huenet tami masian Matius 26 ayat sada ro di ayat 2 songonom madidok disi asadung sahat di hatahot Yesus sude akka jamita odeng nin nama madok akka sisianna di boto hamudo haduan madapot pesta Paskah disima pasahatonna anak nijolmai asa diparsilakon di bahasa Indonesia. Setelah Yesus selesai dengan segala pengajarannya itu, berkatalah ia kepada murid-muridnya, kamu tahu bahwa 2 hari lagi akan dirayakan Paskah, maka anak manusia akan diserahkan untuk disalibkan. Demikian firman Tuhan. Di sada huta adong ma sahalak doli-doli najot-jot manakko jaladak ya ibana habotoan hinorhon ni situasi naung somal hamagowad di hutai diputusson uluan ni hutai ma manang ise na habotoan manakko ikon diuhum mate alai hinorhon ni nasohea rupani habotowad doli-doli gabesai dati ibana do namanakkoi dang mabiyar ibana nang gootik jala dang olo ibana pasohon hasomalan nai sahali dakka botowan 2 hali dakka botowan alai dung pepatolu hali naso panagaman ni doli-doli habotowan ma ibana ditakup jala dibowan ma ibana tuadopan ni uluani hobbar tu haputusan naung ditotopon ikon diuhum mate ma ibana mangangguhi ma ibana tumatangis alai dangadong be sisol-solan dapok ma arina dibuam ma ibana tuinganan panguhumani jala diidak kana torop do akka parhutai uhumani di dalaton alai adorang so diuhum doli-doli marlojong ma sahalak inatta sia tonga-tongani akkana toropi tumatangis jala marsobba tu uluani dungi huhut ma didok ibana amang huboto do ulaon ni ianak kokon salilingon sude hamagowan na dihutaon ibana doi nung ngatung loja au pasingoton anak kokon diboto ibana do nasalai jala diboto ibana do uhuman naung ditotopon rajai alai ipe dang mabiyar ibana dang muba ibana sian pangalahonai alai huida ma tumatangis ibana sadarion sumolsol pangalahona inna rohakku amang raja om matikina naikom muba ibana
alani marpangidoan au gomos tuho amang raja. Dirik kuma sikka ni hosana balua ma ibana ninna inatai. Sangado ditulak rajai pangidoan ni inatai. Alai ujungna saut ma inatai diuhum sikat ni anak konna. Amang dohot tamu inang au hamu hita sude hita na pungudison hita do doli-doli i hita do ianak koni naung maparsilakon Jesusi nekomate do ibana dinalaho humokopita soada na binahenna alay hinorhon holong ni rohana maradopok kita dang dilowas sita taruhum disumeahod do hosana asa mangulu hita sumolsoli dosata. Ido didok di bagasan turpukon namang inang didok Yesus do tuhita di bagasa partikyanon diboto hamudo haduan madapot pesta Paskah disima pasahaton na anak ni Jolmai asa diparsilakon dang nasotaboto amang inang jalanung ngatung takas taboto hinorhon ni pangalhaot taido hinorhon ni dosa tai gabe diparsilakon ma Jesusi didok diboto hamudo disima pasahaton na anak ni Jolmai ise na pasahaton au hamu hita sude pasahaton ibana tutangan niya kamalim asa diparsilakon ibana. Tarsongon si Judas napasahato Jesus tutangan ni situad ni malim di ari Paskai asa dijalo ibana hepeng 30 rupiah. Songoni mahita manginang napasahato Jesusi holan alani namanggohi hagio ni daging ta si 30 rupiah. Tarsongon nakana toropido hita manginang napasahato Jesus hut madok parsilakon ibana songoni manak kita sopola makuling pamangat taon pasahaton ibana alay gumuguaddo soaratan waing gumuguaddo nuwaing amang inang hita madok asa diparsilakon ibana idama dosat tai idama pangalhot tai idama hosom teal late gabus bada-bada sude akka pangalahot tai ido suara napasahaton ibana tu paruhumani amang dohot tamu inang didok Jesus do tuhita di bagasa partikyanon diboto hamudo alay tudos songonak kasisiani do hitan waing nung nga di paboto ho Jesus naikon marsitaonon ibana alay bohado pola so diboto sisianido hatani Tuhani jaladang olo ibana akka sisiani porsea babuay komati Jesusi bahet tobus torop ni jolma songoni manak kita manginang pola so taboto jok do tatutup si malolong tamarnida pangalahotta jok do dak porsea hita tadok dang au nama persilakon Tuhani habe say tadak dati do amang inang namang ulahon dosai idama dosat tado natinuhuk na tihau pinarsilangi naikom manol soli maniak kita di bagasa partikyanon idama mudarna do na diusehot di ari raya Paskai songob biru-biru na dibuan tu pamotongan
diusehod do mudarna sikka ni mudarta asa unang use mudarta ida ma hita hiyad do naikon di pasaha tu paruhumani alai dang dilowas tu hatai amang do tamuinang bayak koma najong-jong manuai kita mengadop paruhumani satokin nari satikosna ikut diuhumi mahita jala sude halak nuaing madok persilakon alai laos di partikianido roh Yesus gabe hohom maswarai di haul ibana mahita dungi di dokma unang uhumi ibana ahu mabahin sikakna palua ma anak kokon. Bayangkan Bapak Ibu, kita yang seharusnya diserahkan untuk disalibkan, tapi kemudian Yesus datang dan memberi dirinya sebagai ganti nyawa kita. Dihamu amanami inanami idon waing na pinaingo ni Jesus tuhita marhite turpukon didok donak kaning tuhita diboto hamudo na pasahaton au tuhau pinarsilangi jalanunga sahat au dihau pinarsilangi huloido asal malua hamu huloido asal mamangolu hamu solsoli madirim solsoli madosam boto ma sude pabahenaki pasol hok madirim dihau pinarsilaki amang dohot tamuinang lopik ma tangammu martangi yang mahita lopik ma tangammu sudah kita manginang mangalopik tangata martangi yang mahita di bagas serohata tak au homa pakokop ni tuhatai di boto hamudo nunga di pasahat auto paruhmani tangammu do na pasahat tonau suaram do na madok persilakon ibana audo mamorsan dosa muna dileai do au diitsahi ditijuri dipastapi dilicingi durus do mudarhu dihau pinarsilangi alai dang dia hudok hohom doau songon biru-biru na dibawa tu pamotongan suara marsuara au asal matahe malua hamu boto mapakok kopi holong ni rohaku tu hamu paingot-ingot tamu maau napataot-taot dosa muna tarsol-sol bagi mahamu ditoru ni silang habadioki taidehon buku de nomor 440 sia ayat sada siai sol ho tu silang bi
God saat I ede ono tedehos saula nai tata masilang na di joloon Amen martangi yang mahita. Huboto hami do Tuhan, hinorhon di dosa, nasay hupaula-ula hami. Pasahat toko, tuhau pinarsilangi. Sol-soli hami may Tuhan, rade mahami di bay baru di pature di pauli-uli mangulu mahami di bagasan abadiaon huaw kami matuhan panaonomi tung macay hacit do dipakilahoko hami do naikon tarsilang alai rodo ho Tuhan makokop kami asaunang sauti gabe homa diparsilakon moliate ma Tuhan dang durus be mudar nami hinorhon ni mudarmu naung durus di hau pinarsilangi pargoguam memahami Tuhan manatap ari-ari nami totong mahami mangulu di bagasan hati koran unang be hudak dati hami mangulahod dosai totong mamangulu silangi di bagasan diri nami unang marlea hami unang ditijuri unang dilicingi unang dipastapi alay dapotan tua mahami dapotan hasonangan ngolu na saliling nililing na marhite-hite pakkokok mo dihami ali Tuhan Jehovah di bata amanami moliate ma di pasunggul hokko tuhami di dokkodo tuhami di boto hamudo jalalam takas manwaing huboto hami Tuhan pargugoi mahami saluhut na ruas ni huriami asa toto kami Tuhan satia mangihut toko ali Jehovah di bata amanami pasu-pasu ma rohanang pikiran nami todimma na mangajari hami saluhut na pasahatami ma Tuhan ngulu namion di bagasan gowar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amin. Maredde hita los tapasaha mapiliata.
tangyak koma peliatna ale de bata ama nami na di banua gicang hodo harorowan ni saluhut sileo-leo na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus hupasahatami masian na nelehomi tuhami pelian nami tuho say jalo megabe uap no cus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasia kami pelianon pati bulon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silolehomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita di tangiang alea manami. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran ni tod di porbadia ma nama dongani hamu. Amin. Selamat Pasion Madhita Horas.